kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zendar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Fottí hóbor añára tuli dé bái, enadde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé dé murubbi ókkolor benta cúkuriya. Hás gorí mastor báiyain, oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumore buzái dé yíanor maze Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore benta ajor dók, incállah, biiznillah. Muúmike toufik dók nizor koumore oinno oinno zubanor hóborore buzái dibálla buli. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián tó ekkán Bamis leká laiyóre uggúa bandoror ekkán post tuli diya. Yián de asé báindottú yad táibo, zará Bamis foijjó, Sarkelaissá kitabor maze yián ekkán kaháni, fuaindóre torbiyot diyé dé uwá. Hé zomanar fona iín beci sokto accíl. Ehón hondilla hoi no fari. Iín Sarkelaissá beci nizor kitabor, nizor kelasor Sarkelaissá kitabor hotá yián. Lekin éçe gaunzingor maze headline maze ar dilla leká accíl, éçe leká accíl dé Azani Gaunzong hoiyóre. Azani Gaunzong mani uggúa azadir uggúa lidar en hoiyóre lekkíl, éçe leká accíl Sarkelaissá kitabot. Lekin éçe lekkí dé Gaunzong sura neya yupo mhaude, taun yupo bare. Ar bar hoór báinde, báinde buzó fán. Gaunzong sura neya yupo mhau, taun yupo bare. Éçe hoódde, lidar hoóde íbaye zaga loibálla no, zaga mani kurusi loibálla no. Kurusi loibálla lidar ówa fare dé no. Taun yupo mani zimmadari loibálla, koumor zimmadari loibálla, koumor bálai goríbolla lidar ówa fare dé. Beci dhoóñr hotá yián. Ende cóñço leikké dé, beci dhoóñr hotá. Arekkán zendán bandor dehóra, yián mesal ó Sarkelaissá kitabor maze, Azani Gaunzong hoiyóre leikké dé éçe, mani azadir uggúa lidar en hoiyóre. Yián kaháni lamba leikké éçe, añáttu baiththá ziyán yad asé, onoráre buzái di táke, onoráttu buzát aiyé fán. Uggúa bandor, bandoror lidar eriya. Edde hátu ducmonor tomar lorai aiccé, ítara dár goi, dár goi dóri muúntu hál foijjé. Hál foijjé ar bandore hál farai no fare. Bandoror gaunzong zennúa lidar zennúa accíl íbaye, keinor maze rosi bañdíyore, zappure hál faraiyore, hálor ukkure zaiyore, ar uggúa gasót théila dóri dóri. Ar uggúa gasót théila, théila dóri tomar ze rosi keinor bañdíl yián ki boni giyói, hoó boni giyói goi. Toi híbar ziín bandoror bonco ókkol accíl, ducmone ziín loraiyore maribálla aiccé. Tóile iín rosi yián dóriyore bekkún okule farai giyói goi, ar ducmone ítarare mari no fare. Toi íbare hoódde Azani Gaunzong, lidar hoóde íba endilla ówa foribó. Nizor koumore jan loi kélaiyore nizor koumore basa fore dé, basaiyé dé endilla uggúa bandoror lidar. Tar mani fuaindóre torbiyot diyé dé, lidar hoóde íba endilla ówa fore dé, nizor koumore basaibálla, nizor janor uore kélaiyore koumore basaibálla bona fore dé. Kurusi loibálla no, zimmadari lowa fore dé koumor, íbare hoóde lidar. En hoitó saá dé. Te mor báiyain, hotún age ekkán hóbor foijjí dé. Runesen, Runesen loi adde, kuthong kin loiyore de asé ítara, Runesen lengor Facebook page ot lekí dé, dekílam dé. RSO hoódde party íbar zoriya koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Koumor bodnam ór, RSO hoódde party íbar zoriya. Híbare koume banaiyé dé no. Tará mon issá, tará issá loi boinné dé. Híba koumor faida no goré, koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Añí báiyaindóre, e murubbi ókkolore hoitó saiyum dé. Onorá yar age hoi no faro né ki? Ze tarikor maze onorá Bangladecor maze zaiyóre, RSO party loi dua, left goríyore, Mog bagi loi miliyóre de asé, hé, Arkanor maze Rohingyare zulum gorí bolla golai diyó. Yá onoráttu buzor maze no aiyé. Aijja mara hái né ki buzódde? Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó, ek gule hárai buzé, ek gule marai buzé. Koumor baki ki asé? RSO party hoóde íba baki ki raikké koumor? Aijja né ki ítara sini farodde? Yián sual, beci dhoóñr sual foidda óiye onorálla. Onoráttu beci age buzón accíl. Butirongore mariba, komse kom Butirongore mariba de, Mondore maribar agottú óile onoráttu buzón accíl. RSO tonzim hoóde íba ki goródde? Aijja foijjonto só onorá. Buijjó né? Aijja etodin bade koum fúrai zar gorar né ki, koum fúrai giyói gorar né ki onorá? Hé, buzí faijjó de. Etolla mesal iín, iín ziyán eçé lekíya, gaunzong sura neya yupo mhau, taun yupo ba. Hotá yián onoráttu buza foredde. Hás gorí onoráttu lidarottu buza foredde. Buijjó né? Pablik buzí faijjé, lekin onorá buzí no faro. Onorá aijja koum fúrai zaigói baade buzódde. Te yiánor maze añí onoráre dóinnobad zanai. Muúmikká onorá kéyal goríba. Hon tonzime koumore ki gorér hoódde zinis yián. Koumore faida hon tonzime gorédde Arkanor zominor maze yián onoráttu nize buzíyore nizor koumore kúliyore hoói diyo. Taki onoráre koume support goré fán. Añí nize yó support goijjum endilla óile, buijjó né bái? Hókkor sáñt dile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkor sáñt dibálla Allah toufik ata gorí douk. Murubbi hoó de íba nizor koumor zimmadari loibólla, nizor koumoré basaibólla, nizor jan loi félaiyóre, nizor koumoré basaibólla Allah onoráre toufik douk. Kurusi loibólla no, zaga loibólla no, nam loibólla no. Nizor koumor zimmadari loi, nizor koumoré basai de endilla lidar koumor bútore Allah banai douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.